Batuk kering atau yang biasa disebut dengan batuk non-produktif adalah batuk yang tidak menghasilkan dahak. Beberapa penyebab batuk kering antara lain adalah asma karena adanya penyempitan saluran pernapasan secara tiba-tiba, biasanya disebabkan oleh faktor alergen seperti debu, suhu dingin, dan infeksi. Berikutnya adalah merokok, infeksi virus, GERD, dan polusi udara. Batuk kering dapat diatasi secara sederhana dengan cara berkumur dengan air garam, menambahkan madu ke dalam minuman, serta mengkonsumsi makanan atau minuman yang hangat. Jika kondisi tersebut tidak dapat diatasi dengan cara sederhana, maka dapat dikonsumsi obat yang mengandung dextrometorphan untuk mengatasi batuk kering